Hile, Hiangthang a um kahiuvin, date 3 ni chun, gal ahung kipat hi keihon kahepouvin, ka inveng ho chu mithi ahi jeh in, mithina a chu um kahiuvin, pung 9 makhai, jan pung 9 makhai lamin, amaho Meitei te hi Keithel lam a chun, Meitei chate hung kikhom tauvo, hao ho gathat taute, hao te, alol ga at taute, atiuvin. Kachanu te chu tile Pangal te toh kicheng hin, Vadung gal langa um ahi jeh chun amahon ajauvin. Kachanu hin, henu, henu, tin phone anabol in cho, ima ti ponte, katin keiho chu lungmong a ka um u le. Mi hibang sese phat chun kachanu le katupa hi ahung lhonin, gari in eihung podoh uvin, insunga kachapa alum chu adah lamin aman lhonin, a u tenin gari sung sen a anei lhonin, keiho jong, kei le anaopa jong chu katom kalom in eiman uvin gari sung sen a einei lhonin. In lhodoh u, ahile Vadung gal lang kahung gei u le, Keithel a chun akipan jeng tauvin athal kap mo toh, adah khat nau toh, a itoh, apen nau toh, hibang sese jeng uvin, building a um ho jong, hao um ahi ati jeh u chun aga check kit uvin, apon bom cheng ho chu ahung tauve ati kit uvin, mi aga check kit u le, eimi chu ana um sam lou jeh in, aum ho chu hile jong, thinglhang mi ahi jeh chun na, jat dang hijongle, themkhat chu suhgentheina apeuvin, henu kathi e tia hung pen u jong chun, kaveng ho chun kei kachapa alen pen pa hi ahisah uvin, a-o ahisah uvin, chi ka u, haosei o toh kilou ve, ati andal got nau le, khomi te chu koima pot lou phat in andal thei kit kahiuvin, ahile phone in bol uvin keiho chu, Pangal veng a ka um vang uva chu insunga jong kium ngam talou o. Hao mi thum amang tai. Atiu chu amaho mi lah a chu keiho nucha thum chauh chu kahi jeh uva, keiho nucha thum chu eisei u hi. Hao mi thum aumin, hao mi thum amang tai. Amaho Pangal veng a kisel e. Pangal veng chu tu jan a hi inoi ding u hi. Akitiuvin. Ipi ham, apon bom cheng ho, ira bai tiu ham, ira bot atiu ham. Hiche ho loi chu ahung e. Ati kit tauvin ahile, amaho chu ahung ngei ngei uva ahile, kachanu teu in chu ahin sut jeng ding u, ahin direct jeng ding u hi phat chun. Amaho eisel teu jong chu ijat kibah lou jeh in na. Amaho jong chu themkhat alung u ling lou ta. Ahile amaho veng a chu selna thei thei a, jan ni hi mi in a eisel u hi. Eisel vang uvin imutna la um talou, ipi la um talou, khuchi phat hin ahile amaho hung diu ahitai anti phat u hin. Pathen lungset khat chun CRP soti hung ho, Meitei ten atha te ho chu, Central langa chu lhung dan ahitan, Central langa CRP soti hung ho chu Central ten abona ankol kit nau na. Ankol u le katupa jong chu CRP nahi jeh in katupa jong chu ankol kha u. Direct a ankol phat uvin naboi am tile henge kaboi e ti, amaho chu boi lou keiho kaboi jeh uva chu kaboi e tile. Nakineipi hoiya ama Mongsangei a um e ti. Mongsangei a ten phone kit u le Mongsangei a ten jan 12 makhai jin eihung pick up uvin. Ahung kit u le Meitei ten ana tin kit u. Sepai ten thal thum akap u le Meitei te jan phat in ahung suh kit uva keiho eihung pick up u le. In nungdal kit u ahin chun sepai ajao tah phat chun in phah lou u na. In phah lou u hin, sepai camp chu kahung lhung tauve. Ni thum ha, ni li ha, kachate ni chu toh na. Sepai camp a chun ka um uvin ahile, Lamka lam che ding, hoi Lamka lam kijon ding ham, Kangpokpi lam kijon ding ham katile. Kangpokpi lam chu kajot na kahile, kaloipa chu Kangpokpi lang mi ahin, jon le jong katehpi la um talou, kaloipa la um talou. Kei dinga chu mun um talou. Na hile jong kanungsang hile jong Churachandpur lam kajot na kahile, kei mi keisa tam ding hi katin. Lamka lam hin jot ding katile, akhotna khat chu, mipi ten ihetthempi diu kachapa aneo pen hin, eipao het lou. Kum 25 ka um tah jeh u chun eipao het talou. Insunga eipao itho le jong mi kal khat ason le, jat dang ahi jeh a chu jat dang pao a pao le, eipao ahet lou hitan. Hiva relief camp a um ding jong chu kakichat na. Kachapa a chu chi jeh chun Kamdou veng a kanaote um hin, kanaote kahin bel a. Kanaote koma ka um jeng hi tua hi. Na min chu bang e? Ka min Lucy. Lucy. Lucy Sitnam. No ke kote? Koi pa? Hiangthang. Hiangthang. Koi, Sadar ni chu? Sadar he je lou ding Wanggoi. Wanggoi. Nauria Pakhanglam. Wanggoi West. Okay.